Ngasisu mahausa-gumna Sanalaibak Story Collection na mayamgidamakta nungairaba Phunga Wari ama puduna lakjari. Wari asigi maming na Mou Apaibi. Wari asibu thabirakpana Nungshi Haobijam. Thaina mamangai ngalingay matamda khul amada pikpi kaubi kheng laubi maunau ama leirami. Pikpi mapuroiba thangambana aduki matik pamjana pharaga phawba lawkhiba oibana asuki matik pongna chawna mana kusi tawduna nupa mayumda haina humna leirami. Chaningbada cha seningbada set suningraga sugani suningraga tokani. Tawriba matawduda thangambagi mama ibema binadi asuki matik khoidau thitba haibada oirami. Aduna leiringai talaktuda nongmagi numitadi pikpido numina kokton yawra phawbada hawgalaktaba aduda bina tumina leithokpa ngamda isawoi irangoi kayoi tawri. Kari sajali satnomi imungsida chatliba asibo hare ta hare yumgi mau amanabu numina wator lomla phawba hawgateba kanagi khulsigi yum thong pumbadi mau singsina nganna hawgatuna maira langdana ayuki sak thongdana chanaba phawbu yawkre aduga somda aigi imau ibema Mou Apaibi asidi yawon sudriba malene yakairol sakla phawba hawgatbagi wa leiteba asi haina bina leptana machimda saireng thibadawna thidaraklami. Pikpi su hipliba adu tumthaba makti natabana loina taribani aduna mama sado haifectingli yangli theklaga machinda tapna aina hawgoloi haina hawgatribani moigi wakhanda mausibu thabak sunaba leiba minai semangaine ngampote moigi mathi magunga puba nate leiriba singasibu chaba khakiraba aduga moina makhoi imungi thabak sunaba lakpa semangaine asi haina tasinada adumak hiptuna adumak leirami. Bina mana fanakkan ngangali sakliba mayamdo mamauna pek sot phawba laudaba aduda hena sauning na masanapa oina tanaba moongda hai asauba nang oina kauri sitarabadi mapalda amta tholaune thangambana mamana kauri ba tabada mapalda paraprap tholaktuna kaidorgi ma hai namisi yengo kayoragi yengo namise kaidorgi ma ho namise lawai luton yaudoraba si phawba nangi nupi saw hendabi pikpi haibra karino adu hauji phawba hawjiba asibo nangna tumgi yauna tum halibro ha onto pawa ngakta ngangi khoi masidi ho namong nupido masa khra nungaite haidana hipani ba yam nungairam loi ai khangle ko ngarang ne nangi nupido ipik pikai chak pukham ama sakribado maduna tumba ngamdadana nungaitaba oiramni hoi ima namau se masa nungaitabani kanna law khongduna tawiganoba ngasi oinadi thabai khangdo imana namau ngaidana sasat hekta isalga tanaraga tawiro asi haina thangamba ikai khangda noksinaduna imungda changkhirami. Binadi masa mamaugi matausi ahal oiraba moibu usittabani haina khalami aduna masa nupana phana hairamlabasu isaulang leplamde somdana pikpido mapanda mapureibaga manemgana hainariba adu tabada haifet hawalaga makhut singlaga masig nupasa lakta laki sanoba khangniba aiba chakyam sabagi tumba ngamdabagi kaina hekta khummiba nungainiba asi haina pikpina makhut singduna leiringaida thangambada sunong minongi tawduna changlaklami lawla koino leiramliba phibamsina aina de nangi damakta imada wa melori khana harawna leiramni khallaga wakhal nungaina changlaga ho nangni hairuba wadana ni aina sauningise noina ma okpi manbe sina aibu pikpikai chagyam chaba tumdabagi nasinaba oini kaina haibada taraga nangna su haraw mani kaina khumliba natra ha khumi natraba asi haina pipi makhut khodombi aduna hekta mapurebagi mamita thingge tawrami tawrakliba matawda thangamba ikhangkhangna nupi mita sangba tarini nangdine namituda thinriba phawba khangdaba aduna ne aina namituda thillaga taklisi nate aibu adu khumdadi kari hayu hairibano ha hone chak thongba yade kok haibi yadra adudi aidi kanana khangne hone matungda adu khangjilloba pikpi ke seneraga amo ado ai asumna sum leibase hainadreba
Thangamba masu adumok magi nupigi matau tamduna. Adudi aibu kaidau haibano. Mina ne awai batana wa hairakpase phagi adum tathokne ba. Asi haina pikpido phetlaungna paithok laga lekhirami. Thangamba magi nupigi matau duda nok phetawduna tapna. Saunu se asengmane aibu kaidau hairibano ba ha. Pikpi mapurebada haifet paina yenglaklami. Thangamba magi nupigi mityeng aduda haifet khawtak jana khawdem laga khara handok laga. Nupi kari mityeng no he. Nupa nang se ai som sauning tori ko. Sauno ba se kaino nang hainingi do. Asi haiduna wado haiba loi fatringaida. Mapandagi amu mama ibe mabinana khonjel kalapna kauraklami. Thangamba mamagi ayakpa khonjel do tabada sauningna machinda tapna. Kauning khrapone. Itai nang hel kenaba si fau yade. Eigi masna torisha kalaktana tawira khangdi. Hone nama ibe mas thati sabi asina kaurisa amukta khongko. Natraga manakta thoklaga karino amukta hanglusu chalo. Aine makhol si tabada kokse chikpana loire. Hoise. Hoi ma tare. Asi haina thangamba mapalda mamagi manakta prap thokirami. Somda mama ibe mabina su adumak isau langduna leirami. Thangamba sauri. Kaidargi ma pangkauda kaurisibo. Hone nasal nupi su chak thong haiba yade. Nangi nupi su ngamde hairabanina. Chak to nangna thagalo. Kaino haisibo. Noi asuk amna leiraga aina thong haira haisa. As ima. Mina takhiukiba thoklaga mina nokna daw. Hai taningde ko. Natu do nungaina thamba pamlabadine chalo. Chak to kok thongdokluro. Hek hairaga itu. Aida sangjakhragi. Noina ngangnadanaba adumak thongjawragi. Asi haina thangamba phi kamlaga chakhumda chak thongbani haina changkhirami. Mama ibe mabinasu machanupagi tungda adumak chaihaurami. Aduga somda pikpidi phamungda nungaina mamon tawduna. Aigi nupase onthokna phakreda. Ai wadanabane haidana chaka thongdokhrene se. Asi khana pikpido wakhal nungaina hiptuna chak charamdaida oina hawgalaklami. Tikpina nami yungkhalakpa aduda hakamga chalaga hawgalakpa adu ubada makui bungo thangtikti ngaksanana. Ima oibema. Ima ugi shibu ayuki thaba inkhang mayamsi loisilamlaga tumluribra. Pikpi makugi wadu tabada khumphong khanglamde aduba ma khumdabadi yadabanina noksinaduna. Baba. Asi haina wa haigi hek tawrakpaga manem ibema binana makuda onsilaga saurangnana. Kadaidagi no ayuki thaba pumbasu nasanupina loina tawribani. Ho nama oibema apaibi asidi masa nungaitina haujik thawgalakpada ngairibani. Pikpi makugi mamangda manemna asengba hairakpa aduda khumlubasu ngamda adumak noksinaduna leithoklaga chakhirami. Thangtekti mamawni ikaina chakhiba aduda nungairamlaroi khanna magi nupida onsilaga nungaitaba khonjelda. Masa nungaitabagi oirini. Adu nangsu phajana hayune. Ikairamba tarine. Mapuning amu nungsikhinine. As masigi mausida ikaiba mapuning nungsibaga amata changdawba nateda. Hainaringe aduda pikpido nami yungkhalaklaba aduda bukta anganba ayuk tawna payado machinda thinjinduna makuta khusai amaga loinana konthong adomda thokhige tawba adu ubada binana taha mamawdo tanaba khonjalda kalapna. Hai Mou Apaibi kaino nangna tawrido ha. Pikpi mayada payado yauna adumak mamaidu haiphet onsilaklaga. Ima kaidawrage nangna thok tawrido kadaidano ba ha. Lamjawda thokluge tawbane. Hari namena lawa yawraba asida nasanaya sengna lamjawda thokluge hairibadubu nangi se khoibu yoluge hairibro ha. Kaino ima chin sengbabu ima hoibu yole haisibu kai haino. Bina mamawna khumdorokliba paukhomda tabada mathabaktu phuraga hena sauna. Hari asigi phibamsida megi yumda mau oiro jo haidana tharagliba mama mapa adubu karamba makhalgi mama mapa no ne. Heraima adu phawbadi habiganuda. Ima paba hoina asomgi ima paba hoidagi kai hendana. Hai mahagi aphawbi tawngambi nang asi haina binado wa makhata ge tawbaga mapureba thangtekna marak phathatuna. Mama, angang da bodamna tak tamlabadi kadaidagi lawni haige.
Imo Ibema, Iku Hagisi. Yangoi, Howsy Matam Jatri. Aduna, Nanga Payaduga Kega. Lams out the Toglibado, Hazatri. Lambi as at Awop Tingerga, Taba Inkang Jet with the My Paklo Hibani. Naman Haidibasi. Nang Wakal Tarego. Joso, Maning the Oina Shanglo. Pipi Mana Oina Asumbas Hazilamduna, my name the Hypesu Palap Yinglamlaga. Hoi Baba, Asumainang a sign Hiradi, Kaigi soup, Uncle the Kumlunege. Quote no dana, don't my neighbor, make it without Hinaba. A sea hina pipi pet Hidolaga, Manning Lom the Oina Junkirami. Bina Mapure with the Paina Yinglagtuna. Namon PSA, Yamna no secret boydida. I give me Sanga Sangdana. Namon begin me some when it's only Libanine. Mamma, me sang bagi one at dinner. How's it kiddo me sang manatra badi Carino ha? Saying na Hayoba, Carino Hazikido. A sea hina bina sauna, Mapure bagi palm bomb to the hyper ilami. Tang take Magilo Navigi Matauda, Ma nok ning banaloirami. Adaba no lurabadi. Ha naga sauri baduda, he na pibam talaroi kana. Nok ning badu Hangzilaga, Conzel do Siam Lagatabna. Mamma Nungshi Diva. Anga Sigachap Hemani. Makoi din ha ori banina, akan aring sing dana hayrabadi. Moin hen angam talak toribani. Aduna, ing na tap na hayragaloina gadabani. Nang po wakal tawkidoge. Bina Mapure bana hayriba adu achumba oibana, Mama Katana wa kumpam leiramde. Adumak pumana ngamdaya de kana adumak hypet sound ying duna leirami. Tanja adu da itha thazadana, thangambado imung dagi parap tholakpada. Mapabunga Mama Ibe Magana Leram Liba Pibam Dada, Hyphet Kodium Lami. Machana Kodium Labadada, Halanidu Ikaina Hyphet Handok Narami. Tangam Basuka Sukanda Basaduna. Baba Jaktiri. Ha, Jak Shibuishana Oina. Hoi Baba. Namona Bisu Masangam de Haba. Isarsu Tongyado. Aduda Natsan Hector Puzari or Jerabani. Hawayaga Jayari Drahidi country. How one of the Loyam Learning a shitty? Kong Beach Kaiba was swallowed away. A sea high a tongue take no noctuna at the Majankirami. Tangamba, Mamma and Masiling the labor to Tangaxanana. Koino, Ima Disarido. Nang na itik of the Kodana. Shapimasidiva, Angamusadona. Ho Ima. Jack Nasanupa in a Jack Richard, Janaba. Yari. Ado the lip horror. Nakong say, Edom Taratore. I go Buki Mahuta, Natu Yahouting upon Biado, Ado in a Coruso Salo. Cello Imagi, Bungo, Nupinangamba, Hey Alhamora, Adhamora Haisini. A sea high Nabina Ngang Duna, Sauna imung the Jankirami. Tangamba Sumamana Sauramana Janki Bado the Hen and Gagna. I quite emotional with Pomagi, I don't show the long relation of Igino Condi. Canada. Itudum Amukta Korki. Madugi apum with no pumling. Mayam Chana Tangabase, Amata Yauda Batar. A sea high Tangamba, Magina Piedabo, Koilau Laruka Hector Korami. Pipi summoning the guitar Haina Kumnaklami. Tangamba Magin the Pitana Bachak Jarasi Haidam Daga, Adumak Chak Jaba Jankirami. Pipi the Jaksa Toglaga Sulam to Kodik Lotion Baga Amata Yauramde. Adugang Hak Pamlaga. Namit Jab Yung Kalakpada. Make Sam Laga Tolakpada Ubada. Bina Mamau the Mamito Paisana Ying Laga. Imo Ibema Apaibi. Namit Jab Yung Lapasida. Kadai don't buy dore. Ima Namo Equati Apaibi na. Kuntak Kunkase Tung Heg the Pai Rudauri. Ima na Hanglibu. Ima so itung inaning bro. Kaino Kangdimi. He. I coinia, Nangida Tonga in Bapamzadia. Ado Ibema Apaibi. Pai Baya Bapairasu. Namit dajing ay di hanjelak pa kaubigano. Ahoy Ima. Namo Imana Tapapauta Kauzeroy. Asi hay na pipi fit haidok laga Tokirami. Pina Mamogi Tawang and Bamatauda, Mataba Yeraga. Imai Pima. How's it Matamgi Mousing si on talk Nangamida go? My name Botago on Kalaga Hangana Kumbasis that Nabi Oirinia. I coin and a ha oiling a dear. In name Igunagawa, I will say, Hangana Kumbadi Laradana. Hangana Ying Bopawangam Zadi. Aduga Hosikangi Mousing Sina. Mou Apaibi actor oina taure. Aigi Imau the Gimakok Singna. Bina Mamogi Tung the Ngang Balip Lamde,
Somda Pikpi suma yumdagi sau launa tholaklammi. Kari nungi yum palabano haido yawre. Inemnena tawrishina. Nukti numit khudingi aingonda yengsinbada mathau ama he oire. Aigi tumbadagi chabadagi khong hamba phawba hek pana sale. Khong thang ko ning yengsinba sida aise ngahakta phawba ining tamna sor honba phawba ngamdri. Pele haisini. Aine pukpen pele haisini pele bai. Pikpi masinda pendaba kharada sona. Leikaida maga chap manajabi. Suningdabi mayamgi punfam oiriba makhoigi wathi sufam adomda chatkirami. Mana mau ama oiraga mau amagi mathau amata tauda tumbaga chabaga lekai koibaga adumak tawduna leiba aduna thangambagi machal thajati sauningbana loirabani. Mathangi ayukso adumangai Pikpi du mikap thoklabasu adumak tumsinduna leirami. Thajamana mana thaba inkhang amata tawdraba aduda ma upai leita mangol lamda taina machinda sauna su solami. Iyamsida mau oina laklibra maharani oiba laklibra khangdi. Leiriba mayamsibo magi minaisi mangaine. Masida taba makai tamlaga amuk chabi yaba charga lekai koiba kaliba. Nomode imung manungi thaba inkhang su tawni khangde. Kari mauno khangdi mesibo. Pikpi phamung de hiptuna leirambado machal napina isau langliba mayamdu tarakpadagi khangsau saunina machinda. Masigi leisabi mayum pan khangdabi ase. Aina agi masing dolaktana masamsi ko phoiba soiraga ngase. Asi haina Pikpi sauri phamungdagi haugatke haina hek tawbaga mapalda thajana isau langliba aduda mana sauningba ting sokpa hek hairakpa adudadi Pikpi masamanado phat semlaga tafing sauna mangol adomda thoraktuna khonjeldu kalapna haili sabi aphangbiya nang haidu kanadana ha kaino inamana pai thoraklaga aingonda mulak laisina nang na hausita suningdabi haina haido kanadana ha sengna hayo Natari nang asidi ina Thaza I karaktuna mana waloi fatringe da marak thatuna aina haidradi ina mana kai dawdorige ina mana hairibase aibu angang na phugi hairo he angang nang ne yamna henjilakanu aina ne aigi nupagi machanne khalaga sum thabiba sida nang yamna henjilakdore kariya aisune ina mase tasawna loba ina mane khalaga ne asum yengbibagi wani Atai kana mo oiramabadi thaja igi iti khanglamgadabane. Nangna hailise aise phugi sinine ha. Asi haina Pikpi. Thajagi masado hekta ilami. Adumna hek tawrakpa aduda thajasu. Sauningna makhutta pairamba nurado laimaida pop launa thadaduna. Hera si yorade inamani kaina yengba yadeda. Hoine ngasidi inamase. Nasal aina phudajaba tarine. Kariya Nangumba angang nang nasu aibu phugi kaina. Ngasidi Pikpi agi igun khanghan bataridana. Asi haina ani do hekta amana amagi masamdo tap paina duna masam phoina khirami. Tanjadu da thajagi mapabung thangtektu hakam chanduna tumba hawatcharakpani. Adabu tawramliba matawduda masa mamau ani da onsilaga sauna. Hoi, napa thangdaba sa. Masanggu phoinari ba haidu oiramarine. Thadok laune noiba. Hai mama Asauba, noi bom to tholo ne. Ani je khamdo ko suya de sina batari ne hai. Thangtek na koilau lau patu tagi taraduna. Bina ga thangambaga sa taha chenthoraktuna. Pikpi ga thajaga namasam phoinari ba do khamdoklami. Ani to masamana ipha phaba singdo tasina amana amada sauna adumak yengnarami. Matamdu da thangtek na machaga mamawga da chaiboy kariboy. Nakhoy ani shi Pikta pikliba angang masa su amata natri. Kaigino ha. Noina na somga phoina dan tawribase. Ha. Khumone na sinsingdo. Karigi tumin dainaribano. Khumba yadro. Baba, aina hawba nate. Ina mana horakpane. Nate baba, mana hana horakpane. Nate baba, ina mana horakpane. Nate baba, mana hana hawbane. Asi haina anido amuk yetnaba hawraklami. Aniduna yetnaba amuk hawrakpa duda thangtek sauna khonjen kalapna. Yai to, amata taning. No yam na kananing brahaibune. Na yang le singduda santharakpa soire ko noi. Khanaramba ani to ki na chap tumina leptuna leirami. Thangtek sauna makha amuk taraklami. Noi ne, noi hairibasini. Ka yam na helabane. Aina saurko numita noi. Yongbi yongno kan thabagum. Tana kan thaba soire.
Asi hairamlaga thangtek sauna ayuki sajel oina konthong adomda adumak thokirami. Thangambasu magi nupida haiphet paina yenglaklammi. Adubu magi nupina hanana sauna. Mangwanda yengduna leiramba aduda haiphet khawdemlaga. Aidi ikawu gawine. Ta khuidom nangasidi thaba khara ngana sase haibani. Ai amukta loisinge lawe. Asi haina thangamba imunglomda changkhirami. Pikpi mapuribana magi hakan changde haibagumna machinda tamna. Masinu pase khangni bama. Aina kedoke yengoba. Asi haina pikpi ado phi kamlaga masu mapuribagi matong inaduna changkhirami. Bina mama masada ngairabada macana pida haiphet munna yenglaklami. Thajasu mama na mangwanda munna yenglakliba adugi maram khangladuna haiphet sugatuna. Aina hoba nateba. Mana imungdagi paithorolaga hekta chiklakibane. Khangi yare. Amasi sumari lokhaktale haiba khangi. Adubune. Mami khanabadi pak haudabani. Nasana pi ina haibadi thajabironu. Mitopna haibana hekta thajawnaydi. Hai. Adumaina khenaba adudi thamgano. Masu atai nati. Nabungna lauribana namani. Asi haina binana macana pida manamaga onsinaraga khanaganu haina hairami. Thaja mamana chap manaba mityengda yenglaga nganglib ado mangondadi maabuna thawaidraga manamabuna hena lumna laure khana sauning na hoi se yare noi gi namitadi aisa mitopne aidi yum pankhiga dawribani na yum sigi minate asi haina thaja phetlauna lamtaiba ado loishinaba laknarami somdana pikpido imung changlaklaba kanda wakhal khanglaklami Masigi sabi sitabi sina samphoiraklini tawrise. Nira pairuba makhuto hamdoktana as samsidi loina kinba tarimi. Asi haina pikpi phiring chonglami thangamba ithau thoksadana. Asida thoksagi haina natro. Nangna thabak suriba angangduda khanaba hojilurido. Pikpi phiring chonglambadagi mapurebagi wadu tabada chap leplaga sauna. Mapurebada mamito khana yenglaklami. Thangamba mityeng aduda matindu amuktang kutlauna yotharaga. Nupi, adumna yenglakanuba. Masi pumbasa, nangna thawalibane. Asi haina pikpi sauna chongsilaga mapurebagi masamdu lamlaga phoiraklami. Thangamba sumagi nupina masam khangphoi phoirakpa aduda ikhangna. Masu makhutu haipek kanthoknaba hotna. Nai mi nupi nangbo. Nangsu nangai bra yengo. Asini nasal aphawbina aigi samphoirido. As nai mi. Oise. Aine madugi angangdo. Manam tatpa makai phudaruki. Adu edi yarba. Hek phudraba. Aidine ipam sakre kham. Asi haina pikpi phet haidoklaga masamda thadokpa thokirami. Thangamba sor sangna hondoklaga. Othokna ludawrida. Nupi bu yanaba jasira. Imana haibabu insira. Isangi wabu tagadra ai ko kasingawrida. Madu haina thangamba makoktu goro hotlami. Tanjadada thabak suba chase hainaba makhoi kharana kaurakpadagi hathu adumak thokirami. Pikpi chakta hektokpadagi lekaida chatuna machalna magi masamdo lura pairaga phoibadagi loina kele haina lekai mi makhaida wari saba leplamde. Pikpi lekai koiba yaba koiruraga adumak mayumda isai ngangduna hanjilaklami. Magi mahong matawdu munna khangbana imungdagi mi khaidu kana amata mangonda onsilaga wa amata hek hairamde. Mathangi namita thajado mata melaigida lang machu hangbani haina lakjabani. Thaja melei hoigi sumangda leplaga imungda onsilaga. Ita melei su thajana kawbudu taraduna imungdagi adumak khumlaklami. Thajaro kada dum changlao. Thaja su melei na changlao haibadu tabada tapna melegi kada changlaklammi. Melei thaja ubada tahana. Ibema nang lakpa yamna phare. Aise noida lake taramlini. Kei lerege haisibo. Hoi ibema aina tamlaga nangna thajaroidra haibadi khangde. Ado kaino me ko hairoba. Atai nateda. Noi inamana ngarang aikhoi thangnabagi inama hoida pau tambada dahobani. Madu haina mana lura pairuraga masam phoibadagi masam kele haina mingonda wari saramba adu tamlami. Madu tarubada thaja pendabana loirami. Aduna mawa haige haina tawba adu kauduna. Ita ai kona laklage.
Ngasi gidi helake. Ngai ko se. Kaino nang nawa. Ita ai ko na laglake. Asi haina thaja mere na khamba tada. Sauna mayum tamna phi kamlaga hankirami. Thajana phi kamlaga mama bu kau duna changlak paduda binana ingangakna. Kaidawrage. Nang bunga sai di harau jakhraga. Phi kamlaga hanjilakli sibo. Ima ai yamna pendida. Adubo kaidawrage haiwani. Oh ne. Nakhoi na mau nupi apaibi asina. Ai bo lekai koyon yolame. Madu haina thaja matana tamlak pumba amata sithada mama da tamnami. Madu tarubada binasu tinglauna sawba haibadu oirami. Mana do mahek tamlami haibrane. Hoi mi. Mere ne kaiso aingonda oida banganga do gonate. Phai. Ma imung sida maning tawna lebadagi hendoktana. Khullai kaida. Imung sigi wa singthok tana tamlabanina. Ngasidagi ima isa sangdana hekta masamse kokokna phoidase. Aduni ima aina khalisu. Se kaisu khaluno ima tawgese. Asi haina bina mama masado. Pikpi na lekai koiroga hansilak pangai duna leirami. Ngai haki tungda pikpi su wakhan nungai na isai ngangang duna hanjinjarakpani. Tanjadu da bina makhwang melaga. Ima oibe ma khulak lekai koi bi hanjin birak ledana. Kaina da ima hek hanjilak baga lawai ring pusida hek talak thabirak lisibo. Namauna imagi kari nungai tanaba tawkhrage. Ho ima wakhal tabina khullai kaida imung asi yon bada pelak tradana. Isa nupi leisabi asibusu mayum pan khangdana ba haidana. Nang ne isa nupi asibusu yon bada yauri basibu karigino ha. Oh imana suksauri basidi aina asengba do hairubagi oire. Aidine asengba do khak haijabani kaino adubu kari kairage. Adu oiradi leikaida mapung phana wari tambagi tamba. Ngasidi ima isa sangdana nangina samdo koko phoiba daridana. Asi haina bina imungda onsilaga machanupi bu kaurami. Thaja su mama na hek kaurakpaga mapalda paithoraklami. Aduga hekda mama masa changduna pikpigi masam phoiba hauраklami. Pikpi matomtaga manemga machalga panaba adu ngamdraduna kapli tawduna. Ima ai matungda mingonda wari sajar aroi. Ai ranjare ichal se amukta thado. Nanamase nabana loire. Matungda nangi waga matta lekai da tamjaroi. Ngasigidi yengbirabani nang. Matungde hek mau amo oibaga lisa chatraba. Asidagi henba ngaktani khangjilu. Ai matung amu hana tawjaroi. Ayo. Pikpi makok anabado paisilaga imungda changkhirami. Mapurai bana halakpaga pau tambadagi imung ado amu khanaba hauраklami. Matamduda mapabung thangthekna masa mamaudu laksan phajin bangamdre. Noigisa noina thokpa tongan chagera kaidogera haina sawbadagi aduk hairami. Mapabungna sawna hairibado asengba oina khanduna matai manau anidu tongan charani haina nungdang aduda tawrami. Pikpi di manemga masalgana masam phoibaga phudhaba adugana masadu lengba otpa phawba ngamdrabani. Aduna chaktu thangambana thonglaga magi kada oina charami. Mathangi namita pikpido mapamda laklaga mama ibemada paudu mari tamlami. Madu tarubada pikpigi mama ibema adu machagi mamai mamit makok marudu sopra haina yengna. Kayadanu ne aina nongma phawbada khupangna set phawba thadriba isasida. Makhoi mama masa sangdana masam phoi kaina. Ibema nang ne maduda leibada nungai gani thajadre. Nangi nupado sida purakpra. Natraga nang natomta oirasu sida leirula. Wado haiba loifatringaida karomdagino khangauda pikpigi mapado imungdagi tholaklaga magi nupigi sagandu laktana chinglaga ningongda duk launa kaushilami. Ayo kaino makhoi mapana tawiriba asibo aina kari langkhrage lanba haibu yamna lanbagini. Yum palabana sanupi asida nangna afanungai amata tambida migi yum thugaina ba poktak ngada taksinba adudani aina nang phuda dawribase. Madu haina pikpigi mapana mama to dup launa kaushin baleplamde pikpi supakhana. Baba kaina tawrisibo ima sana batarimi. Nasano adugane nayum palaga nupa mayumgi miga chananaba loinaba haitabi nangsu yarakpa soiroi. Chalo ada nupa mayumda chananaba leiruso. Madu ngamdragana kadaidano lamhang tumhangda leigera kaino to. Aine Nangi maramda mina hairakpada ima isai thampham leitrabani. Ichani khana wakhal lakhini haina khanglakpani.
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯀꯣꯛꯇꯨꯗ ꯈꯟꯊꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯤꯛꯄꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗꯣ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗ ꯆꯩꯕ ꯂꯦꯞꯂꯝꯗꯦ ꯄꯤꯛꯄꯤꯁꯨ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯂꯝꯖꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯖꯔꯝꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯥꯏꯕꯨꯡ ꯇꯥꯍꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯕꯥꯕꯥ ꯅꯆꯥ ꯂꯥꯟꯖꯔꯦ ꯅꯆꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏꯒꯦ ꯑꯗꯨꯅꯤꯗꯅ ꯏꯆꯥ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯄꯥꯕꯅ ꯄꯥꯝꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯃꯧ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯃꯥ ꯅꯄꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯃꯛꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯂꯣꯏꯅꯧꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯕꯥꯕꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯤꯛꯄꯤ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯇꯧꯔꯝꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯣꯡꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗꯨꯗꯤ ꯉꯛꯄꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯊꯥꯖꯗꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯛꯅ ꯏꯅꯝꯃ ꯉꯁꯤꯁꯤꯕꯨ ꯏꯅꯝꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯒ ꯏꯃꯥꯟ ꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯅꯝꯃꯁꯦ ꯂꯥꯏꯒꯗꯤ ꯑꯣꯛꯅꯔꯛꯇꯦꯀꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯛꯅ ꯍꯪꯂꯤꯕꯣ ꯑꯁ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯏꯅꯝꯃꯁꯦ ꯏꯅꯝꯃ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯏꯄꯥꯝꯗ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯊꯧꯒ ꯍꯩꯅꯗꯕꯤꯗ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯉꯛꯂꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯔꯣ ꯏꯅꯝꯃ ꯃꯆꯥꯒ ꯃꯃꯧꯒꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯤꯅꯥ ꯃꯔꯛ ꯐꯠ ꯊꯠꯂꯒ ꯍꯥꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯄꯨꯝꯕꯗꯣ ꯅꯅꯝꯃꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯅꯨ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯉꯝꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯨ ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯡꯖꯒꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯏꯅꯝꯃꯅ ꯍꯦꯟꯅꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯃꯤ ꯍꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯆꯜ ꯃꯅꯝꯃ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯅꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯕꯤꯅꯥꯁꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏ ꯃꯃꯧꯒꯤ ꯍꯣꯡꯂꯛꯂꯤꯕ ꯁꯥꯖꯠ ꯂꯤꯆꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯄꯦꯟꯅ ꯅꯣꯛꯆꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯤꯛꯄꯤꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ